Nah, ini sistem satu antrian, ini sistem 5 antrian. Kita coba sistem satu antrian dulu. Sistem kerjanya seperti ini. Saat ini master dinyalakan, klien. Saat master dinyalakan ini maka akan keluar wifi dengan nama KM SA misal P ya, dan mengeluarkan IP 192.168.0.1. Ini contoh pemisalan. Nah, kemudian setelah ini hidup, ini kita hidupkan, maka otomatis saat hidup controller yang ada di printer ini akan connect ke wifi ini. Kemudian oleh master ini dikasih IP 92.168.0.2. Ini udah connect. Terus saat kita hidupin ini, maka ini otomatis juga akan nyambung ke sini. Ini punya IP 192.168.0.2. Ini punya wifi nama sendiri, password sendiri, dan ini juga punya wifi sendiri dan password sendiri. Ini nggak bisa nyambung ke sini karena passwordnya beda, namanya juga beda, nama SSID-nya juga beda. Kalau di sini KMSAP, misal di sini KM SA PC, ini permisalan, maka otomatis ini nggak bisa nyambung ke sini, hanya bisa nyambungnya ke sini karena di sini sudah diprogram kliennya akan nyambung dengan wifi dengan nama KMSAP dan password yang sudah ditentukan. Seperti itu cara kerjanya. Saat ini udah menyala semua. Ini kita tekan tombol print, maka ini akan lapor juga ke sini bahwa ada satu antrian yang akan harus dipanggil. Nah, ini lapor ke sini. 1 2. Ini langkah ya. Lapor ke sini bahwa harus ada yang harus dipanggil. Nah, ketika kita mencet yang tengah, reset atau refresh, ini maka akan keluar data yang belum terpanggil di sini. Ketika kita ketik next atau call, kita ketik ini, maka ini lapor ke sini supaya ini mengeluarkan suara dan mengeluarkan angka. Begitu juga seterusnya. Untuk antrian yang nomor 2 juga seperti itu. Ini lapor ke sini, ini lapor ke sini, ini lapor ke sini. Seperti itu. Jadi ini punya IP sendiri. Ini udah satu paket, nggak bisa dibongkar-bongkar, nggak bisa ditukar-tukar dengan yang ini karena ini masternya di sini, terus ini kliennya juga di sini. Ini udah paket, satu paket dengan nama SSID yang sama dan password yang sama. IP-nya juga bakal dikasih oleh ini kalau misalkan udah nyambung. Ini sama juga sama yang 5 klien seperti itu. Ini kalau hidup juga ngeluarin 192.168.0.1, terus SSID namanya KM SA PC, passwordnya ini otomatis sudah
Ini udah ada semua di sini. Jadi kalau misalkan wifi ini ditukar sama sini, ini yang nggak bisa terkoneksi. Soalnya ini satu paket. Ini juga satu paket. Nah, troubleshootingnya gimana? Troubleshootingnya, jika antriannya gagal untuk mengirim atau gagal untuk dipanggil, misal pertama kita udah hidupin ini ya, udah hidupin ini, udah nyala, terus tunggu berapa detik, kita hidupin ini. Setelah hidupin ini udah connect sini, kita hidupin yang ini, terus udah nyala semua, terus kita tekan tombol ini panggil tombol print. Untuk percobaan kita ambil 2 karcis, klik, kemudian klik lagi. Kalau nggak kurang ini ya 3 karcis lah. Nah, otomatis kan ini udah lapor ke sini. Di sini ada perintah untuk ke sini, ada 2 panggilan yang harus dipanggil oleh klien. Ketika kita men-set ini, klik, ini nggak mau manggil, ke sini. Bisa jadi dari sini jaraknya kejauhan, dari jarak bot printernya ke antrian kejauhan, atau nggak sampai. Bisa juga ini kejauhan dari sini ke sini, atau enggak ini belum connect ya. Maka urutannya pertama yang dihidupin harusnya ini dulu, masternya dulu, yang kedua baru ini, yang ketiga baru ini. Jadi ngurut, harus urut seperti itu. Kalau wifi biasanya terkendalanya hanya di jarak. Kalau kena tembok atau kehalang tembok, terus jaraknya kejauhan, permasalahan wifi hanya ada di situ toh. Dan yang kedua juga seperti itu, karena sistem kerjanya sama. Ini harus dihidupin dulu, terus kedua ini dihidupin ya, terus ini dihidupin semua. Kalau misalkan antara ini sama ini belum connect ya, nggak bakalan bisa manggil. Ini juga bisa ngeprint, tapi di sini nggak ada data gitu. Jadi harus ada koneksi wifi nya, ini harus connect, ini juga harus connect. Ketiga ini harus connect semuanya, dan urutannya harus seperti itu. Ini hidup, kedua ini, ketiga ini, pertama ini, kedua ini, ketiga ini. Kalau urutannya kebalik nggak bakal bisa connect, karena master utamanya yang punya wifi yang di sini. Ini hanya klien seperti HP biasa. Misal kalau ini HP ya, ini HP ada hotspotnya, terus ini HP biasa cuma punya wifi, nggak bisa hotspot. Kalau memang salah satu ada yang bermasalah ya, misal ini D ada yang bermasalah, pastikan dulu ya, dengan jarak yang dekat dari antrian sini,
terus ambil misal 3 antrian D ya. Ini coba dengan jarak dekat, coba untuk dipanggil. Kalau misalkan tetap nggak bisa, kirim balik ke sini. Saya lihat dulu paling. Bukan ada yang kemarin ada yang bermasalah yang gara-gara tukeran barang itu. Nah, gunanya dealing seperti ini. Misal ini dalam satu ruangan L, bot printer antrian ada di sini, kemudian display ada di sini. Ini hanya permisalan ya. Terus ruangannya ada di sini. Nah, paling enggak ini dekat dengan ini, masih ada area untuk wifi nya. Ini display, ini bot, ini klien. Nah, saat kita hidupin, coba untuk cari sinyal, coba untuk berjalan dari sini ke arah tiap ruangan. Di sini sinyalnya dapat berapa? Di situ coba lihat sekitar 1 menitan apa 30 detikan lah, karena sinyal wifi itu kadang manjat mudun, nggak sesuai. Kalau enggak wifi nya dimatiin dulu, terus dihidupin lagi, coba lihat data KMSA itu sinyalnya ada berapa di tiap-tiap ruangan. Kalau misalnya di sini kecil, coba pasangi dealing di sini, di tengah-tengah sini, atau enggak di tengah-tengah sini, atau enggak di tengah-tengah tembok sini, supaya dia masih dapat sinyal dari sini, enggak terhalang tembok ya. Ini lurus, ini juga memancarkan walaupun terhalang tembok, masih ada area untuk sinyal wifi nya, masih dekat. Ini masih bisa tembak lurus, karena kalau wifi itu cara kerjanya, misal ini router, terus di sini ada tembok ya, terus kita ada HP di sini, maka sinyalnya akan berkurang walaupun tetap bisa connect. Ini misal dari sini ke sini ini 100%, bisa kalau melewati tembok ini hanya 60%. Beda kalau misal routernya dipasang di sini, terus kliennya ada di sini, ini masih ada celah karena wifi itu lurus atau enggak memantul. Misal di sini ada tembok kayak gini, sinyal wifi itu mantul dan lurus. Kalau misalnya dari sini, di sini ada tembok ya, dari sini ke sini sinyalnya, jadi nggak tembus tembok, enggak, dia mencari jalur yang paling banyak sinyalnya.